Ayo kawan-kawan, kita berpuasa. Ini perintah Tuhan agar kita bertakwa. Jangan makan siang, juga jangan ngopi. Ini bulan Ramadan, kita bersihkan hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian Ahad pagi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam lain ucapan saq sangat beleq arti agung melainkan puji beserta syukur tiang pelungguh sami. Puji syukur nike tulih ojok Deside Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah, leq kelemaq niki tiang pelungguh sami boleh hadir. Tentu ndeq araq lain maksud tujuan ampoq sampe dateng tokol maraq nike melainkan pinte boyaq keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Tengiring pinte boyaq takilan sangun untuk menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala jari bekal menghadapi kehidupan saq wah irup di dunie. Karena masih kali due alam saq tengiring tempuh, jamaah sekalian, yakni antara alam barzakh dan alam akhirat. Mudah-mudahan pengiringan leq kelemaq niki Allah Subhanahu wa taala ijang tiang pelungguh sami jadi orang yang tekun istiqomah, tekun istiqomah dalam kebaikan, tekun istiqomah dalam beribadah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali salawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam, Nabi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan karena kuat kita berselawat, ya sekalian. Ndeq araq lain terharap dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melainkan syafaat beliau, syafaatul kubra, syafaatul uzma, dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, leq jelo niki tiang pelungguh sami memasuki hari yang ke-11 dalam bulan suci Ramadan. Ie bukti, jamaah sekalian, bahwa doa tiang pelungguh sami piran leq bulan Rajab tekabulang siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Napi doa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Bukti bahwa tiang pelungguh sami tepedait kance bulan suci Ramadan. Alhamdulillah. Kembe karena lueq endah semeton jari kaum muslimin muslimat saq ndeq tekabulang pelunasan. Leqman gamaq bulan suci Ramadan dipanggil menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala. Lamun tiang pelungguh sami, alhamdulillah, niki saq wajib tengiring syukuri. Karena uli taun saq uli, bareng tetokol, makin kah tebang tokol, karena wah bejulu panggil menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala. Sering tiang sampaikan, lamun temele jari dengan geger girang, adeq saq termotivasi di dalam menuntut ilmu, gawe kebagusan di dalam bulan suci Ramadan, teberanggapan bulan Ramadan niki adalah bulan Ramadan terakhir untuk tiang pelungguh sami. Karena ndeq araq jaminan bulan Ramadan yang akan datang masih irup sampai nike. Tapi tentu, insyaallah. Kita berharap adeq saq terus menerus tican umur belo, umur saq bermanfaat, jari kance bulan-bulan suci Ramadan yang akan datang. Waalaikumsalam. Niki, niki, niki atas. Kasih, kasih. Ya, ya. Nah, jamaah lagi ke atas. Bapak Ibu jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kelebihan maupun keistimewaan daripada bulan suci Ramadan. Di dalam suatu riwayat, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelaskan bahwa tindoq dengan berpuasa niki termasuk ibadah. Saq kedue, kedoq dengan nike puase niki dianggap tasbih. Nah, niki. Apalagi dia zikir, tahlil, atau beramalan-amalan bagus lain. Sekedar mesare tiang pelungguh sami niki di bulan suci Ramadan ibadah. Lamun napi kene, ndeq turut lonjong saq kene tidurnya dengan puasa ibadah, terus mukur, sejelo-jelo tidur. Ndeq maraq nike. Jadi maksud, ketika ndeq naraq piaq tegawe ketimbang piaq lalo rase lain melakukan hal-hal yang tidak keruan, ya lebih bagus tidur. Karena tidurnya orang berpuasa niki dianggap ibadah. Tentu, jadi kemarin saya baca tentu. Mungkin kalau berpuasa niki termasuk tasbih, sila. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nah, niki kelebihan. Apalagi tengiring gawe amalan-amalan kebagusan. Untuk nike jamaah sekalian, tengiring manfaatan Ramadan mangkin niki. Terus isi dengan amalan-amalan. Dan alhamdulillah, leq kelemaq niki tiang pelungguh sami bau gawe due kelebihan. Ngiring hadir leq niki pertama, pahala dengan hadir dalam majelis ilmu, majelis pengajian, sai-sai hadir leq sopoq majelis ilmu pengajian di dalam bulan suci Ramadan dijelaskan niki sampun dan sampean maraq saq niki, maka Allah Subhanahu wa Taala tiap-tiap lengkaq niki tercatat pade kebeleq dait dengan beribadah saq taun. Ngaji. Saq kedue, alhamdulillah, mangkin selesai pengajian niki ngiring lanjut. Kelebihan saq kedue, hadir untuk sholat secara berjamaah. Lebih-lebih sholat secara berjamaah di dalam bulan suci Ramadan, tiap-tiap pekan niki ia tebangunan sopoq daerah di dalam surga penuh dengan kenikmatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, manik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ta'ala fi kulli sa'atin min Ramadan yu'tiqu sittami'ati alfi raqabatin minan nar mimman istaujabal adzab ila lailatul qadr." Allah Subhanahu wa Taala pasti minta tanggal 1 bulan Ramadan niki setiap jam yang kebebasan sittami'ati alfin. Yang kebebasan side Allah Subhanahu wa Taala 600.000 dari neraka. Dengan saq mulai isi neraka niki karena kelebihan daripada bulan suci Ramadan sampai malam atau Lailatul Qadar. Sila setiap jam. Dengan saq wah tentuan dari penduduk api neraka niki, Allah Subhanahu wa Taala akan membebaskan isi neraka niki 600.000 tiap jam. Mesti ada kalian dalam sehari semalam niki 24 jam. Dan niki rahman rahimnya Allah Subhanahu wa Taala karena keagungan kelebihan daripada bulan suci Ramadan. Masya Allah, luar biasa. Yu'tiqu bi'adadi man u'tiqa min awwali syahrin. Nah, lamun-lamun leq malam atau Lailatul Qadar niki, Allah Subhanahu wa Taala ya bebasang leq malam Lailatul Qadar niki. Pire lueq saq bebasang leq awal bulan Ramadan niki? Iya, wah, sampai leq malam Lailatul Qadar niki, iya lueq. Dengan penduduk neraka saq tebebasang side Allah Subhanahu wa Taala. Wa fi yaumil fitri yu'tiqu bi'adadi man u'tiqa min awwali syahri ila yaumil fitri. Semua juaq eraq leq jelo hari raya Idul Fitri. Kebebasan penduduk atau ahli neraka niki pire lueq saq bebasang leq jelo pertama, saq bebasang kelueq leq malam Lailatul Qadar sampai leq jelo hari raya Idul Fitri. Nah, ini semua adalah tidak ada lain dan tidak ada bukan melainkan ada kelebihan daripada bulan suci Ramadan. Yang di dalam kitab Irsyadul Ibad dijelaskan. Sai-sai gawe sopoq kebagusan. Sai-sai gawe amal sunnah di dalam bulan suci Ramadan yang tercatat side Allah Subhanahu wa Taala semakan gawe pahala wajib di luar bulan suci Ramadan. Ini. Lamun tegawe kewajiban di dalam bulan suci Ramadan, yang tercatat satu kewajiban ini, jamaah sekalian, semakan gawe 70 kewajiban di luar bulan suci Ramadan. Nah, ini. Ada gawe sunat sekeq. Tercatat side Allah Subhanahu wa Taala semakan pahala gawe kewajiban di luar bulan suci Ramadan. Tegawe kewajiban di dalam bulan suci Ramadan, semakan gawe 70 kewajiban di luar bulan suci Ramadan. Nah, ini. Ya ampun, saat bulan suci Ramadan ini ndeq araq sia-sia. Karena dinyatakan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saat bulan Ramadan ini pintu-pintu langit dibuka, setan-setan dibelenggu, segala doa akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, kebagusan akan dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala karena keagungan bulan suci Ramadan. Embe kene, napi kene setan-setan dibelenggu niki? Memang arti Kesempatan untuk berbuat maksiat di dalam bulan suci Ramadan ini sudah tertutup. Ndeq araq larangan. Kesempatan untuk setan itu untuk berbuat menggoda manusia ini, jamaah sekalian, ndeq araq larangan, tertutup. Laguq kembeq pun kance araq dengan di dalam bulan suci Ramadan masih berbuat maksiat, masih berbuat dosa. Lamun maraq nike jadi asal termasuk dengan kesetanan kan. Iya makna. Wah, mangkin dan penting rahmat sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ditutup segala macam dosa, salah, maksiat dalam bulan suci Ramadan, diisi dengan berbagai macam kebagusan, masih doa. Maka jangan salahkan Allah dan Rasul ketika dia dimasukkan ke api neraka. Dia sendiri yang kesetanan. Dia sendiri yang membuka peluang setan untuk menggoda. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, sebagai motivasi ketika naraq dengan, nggih, berbuat salah, berbuat dosa. Secara dari manusia ini luput oleh segala khilaf, kesalahan. Di dalam kitab Irsyadul Ibad dijelaskan, araq sopoq dengan leq luah bulan suci Ramadan ini gawe maksiat doang. Dosa salah doang gawe. Laguq siq menghormati bulan suci Ramadan ini, jamaah sekalian, punya bertobat. Tobat, bersih silaq hati, kadu pakaian-pakaian saq solah, karena menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Terus, napi aran gawe ibadah, apa dosa meninggalkan sholat, sawah tinggalan, uwi-uwi niki atau kada. Pokok sedia semata-mata, begitu masuk bulan suci Ramadan ini kesempatan untuk tobat. Tobat maksudnya. Karena dia melakukan bulan suci Ramadan. Ya, konti ipi si salah seorang ulama menularkan istimewa bulan suci Ramadan ini atau kesempatan tobat, mati. Mati niki. Ini sponsor mati mungkin dia pada Tuhan. Apa perlakuan Allah Subhanahu wa Taala jadi kamu gitu kan. Kau gara-gara saya menghormati bulan suci Ramadan, dia bertobat, Allah Subhanahu wa Taala ampuni segala dosa salah, salah kegawe. Nah, ini. Untuk itu, jamaah sekalian, lamun araq, ini kewajiban dan urusan untuk saling mengingatkan terus menerus. Ketika araq semeton jari, kiri kanan, kira tetangga masih berbuat maksiat, masih berbuat kepelihan, kewajiban yang urusan ini untuk memberikan peringatan. Lamun telah peringatan terus menerus, karena penting. Dosa salah, salah gawe misal. Leq perbuatan niki, kita milu saq kiri kanan bekali niki, milu panas karena dosa salah niki. Pire lain, sopoq dengan tinggalan kewajiban sholat doang, ya sila dalam sopoq hadis, 70 kiri kanan julu muri kance saq paling milu kena di situ sesalah. Untuk nike, jadi kewajiban kita untuk saling mengingatkan mari. Mumpung bulan suci Ramadan niki masih kesempatan untuk bertobat. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, alhamdulillah mangkin ngiring lanjutan kitab fikih tentang puasa di dalam kitab At-Taqriratus Sadidah. Wi sampai ke tentang apa arti daripada puasa. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain, amin. Fadilatus shaum. Mangkin bicara tentang kelebihan puasa. Al-ayat wal haditsu katsiratun bidzalik. Lueq ayat, lueq hadis yang menjelaskan tentang fadilah keutamaan dengan berpuasa. Wa minha qauluhu ta'ala, antara lain paring Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surat Al-Haqqah ayat 24. Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu wasyrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah." Kulu wasyrabu, makan dan minumlah, hani'an, yang enak-enak, saq solah-solah, saq main-main, bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq eraq tesuruh makan minum yang enak-enak di dalam surga akibat balasan bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Karena perbuatan yang dulu sami menjalankan kewajiban puasa dunia, yang bersusah payah, yang dulu sami tidak makan dan minum, mengekang hawa nafsu, eraq di dalam surga tesuruh makan minum yang enak-enak penuh dengan kenikmatan. Disebabkan ganjaran pahala dari yang dulu sami bisa puasa di dunia. Bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Niki. Wa qauluhu as-shaimina was-shaimat wal hafizina furujahum wal hafizat wal dzakirina Allaha katsiran wal dzakirat a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Di dalam ayat lain Allah Subhanahu wa Ta'ala jelaskan, as-shaimin was-shaimat, dengan mame, dengan nine saq puase. Wal hafizina furujahum wal hafizat, dengan mame, dengan nine saq pelihara kemaluan. Ndeq gawe zina, Ndeq gawe hal-hal maksiat. Wadz-dzakirinallaha katsiran wadz-dzakirat. Dengan saq kuat-kuat mbe inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik makmur maupun nine, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah akan sediakan bagi mereka maghfiratan, ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ajran 'azima, dari pahala yang besar. Nah, ini balasan yang besar, ganjaran yang besar. Bagi siapa? Antara lain, dengan sami, samangkin niki bedait ke bulan suci Ramadan, gawe puasa, kewajiban puasa. En nine, en mame, gawe puasa, saq kedue, memelihara kemaluan, memelihara dari segala macam dosa salah. Nine, mame. Wadzakirinallaha katsiran wadzakirat. Dengan saq kuat zikir ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, janji Allah, ya kesediaan, ya ampun dosa salah dan ganjaran yang besar. Bapak Ibu jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki kelebihan dengan berpuasa. Tapi hadis qudsi, dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Kullu hasanatin bi asyri amthaliha ila sab'imi'ati dhi'fin illa siyama, fa huwa li wa ana ajzi bih." Tiap-tiap kebagusan sang gawe siq anak Adam itu adalah diberikan 10 ganjaran, 10 kebagusan, ila sab'imi'atin, sampai 700 kali lipat dhi'fin. Illa siyam, kecuali puasa, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal-amal saq lain kelipat ganda oleh 10 sampai 700, kecuali pahala puasa. Pahala puasa niki, fa huwa li wa ana ajzi bih, karena puasa dia semata-mata untukku. Ndeq naraq riya, ndeq naraq sombong ibadah puasa niki. Semata-mata karena Allah. Karena aku dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana ajzi bih, maka akulah yang akan membalasnya. Nah, niki. Ya, aku berembe telingit riya di dalam hidup berpuasa kita. Lamun ibadah-ibadah saq lain ada unsur riya, takabur. Lamun hidup puasa, inilah puasa, rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah yang sir, ibadah yang Allah dan kita doang ketahui. Apakah dengan sebab puasa atau tidak? Kan saya ketahui kita dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun pada manusia dia gampang, kan? Budaya. Makin tertinju baik, wadah kita tertinju maka itu aneh, aneh kita puasa, puasa. Lamun kita pada manusia ini gampang sering tipu, sering kaya. Namun ingat, lamun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa. Untuk kita khusus untuk puasa, karena puasa ini semata-mata kita lakukan lillahi ta'ala, maka manik Allah, maka akulah yang akan membalasnya. Wa fil hadis, di dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, "Man shoma yauman fi sabilillahi," sai-sai puasa sejelo doang. Nah, ini sejelo di dalam bulan suci Ramadan ini. Fi sabilillah, semata-mata dia puasanya itu di jalan Allah, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba'adallahu minhu jahannama masirata mi'ati am. Allah ya jauhkan dengan saq puasa sejelo doang di dalam bulan suci Ramadan, jamaah sekalian. Kejauhan oleh api neraka dengan kejauhan perjalanan 100 tahun. Nah, ini. Ya ampun, di dalam hadis, di dalam kitab Irsyadul Ibad dijelaskan, sai-sai tinggalang sejelo doang puasa ndeq naraq uzur. Sengaja ndeq gawe kewajiban puasa di dalam bulan suci Ramadan, sejelo doang. Kerugian jamaah sekalian, walaupun sayang ganti puasa sepanjang hayat, dia ganti puasa yang dia tinggalkan karena sengaja, ndeqman bau pada pahala dari pahala puasa sejelo ini pun tinggal tanpa uzur. Nah, ini. Mana lagi kita termasuk dengan berdosa. Maka yang mula mungkin ada uzur, ndak keluar kita puasa. Apalagi menunda gawe. Kira-kira menyebabkan dosa salah kita akan terus mendalam ilmu nahu pada dalam murakkab, bertumpuk-tumpuk. Mbe, araq dengan masih. Mudah-mudahan lamun yang berusaha sami araq ini jadi araq. Lalu araq, araq dengan musuh seni dan meriah. Saya ingat kita di araq, masih kita sekian tahun. Meriah, mulai puasa. Mulai ketuan kembe, kembe mulai puasa. Dia kata, oh, dan ini akibat daripada lemahnya iman seseorang. Padahal si hebat dalam puasa ini. Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Sai-sai puasa penuh dengan keimanan, ya, maka dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sudah lalu. Sehingga hebat secara puasa dia masih lah dibandingkan. Lamun dia wah berazam, dia wah berniat, dia puasa silaq setengah jelo doang, dia damai, dia keluar apa-apa berbeda. Lemas. Lamun kita puasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memelihara. Ndeq naraq cerita dengan puasa bulan Ramadan mati karena kelaparan. Ndeq naraq. Justru Ketika kita sudah berniat pada malam hari ini untuk gawe kewajiban di dalam bulan suci Ramadan, Allah akan memelihara. Ketiga, ini lapar. Ketiga, lebih minum. Kan disebabkan karena apa? Iman, jamaah sekalian. Itulah kekuatan iman. Lamun dengan puasa, orang yang tidak beriman tidak puasa, maka jangankan dia sehari pun, kalau pilih zaman telah ini dengan pingsan, ini dengan malam gara-gara kelaparan. Inilah kehebatan daripada puasa ketika kita kerjakan dengan penuh keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika sila bae lamun dia berniat puasa, udah cobaan dengan jam 10 dia dewa. Tapi nyapa mudi si punyi dan dua beda kelapa. Negara tidak. Tidak. Lalu karena kita berniat untuk melakukan ibadah puasa, dan ini Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memelihara. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam hadis lain juga dikatakan, "Lis-shaimi farhatani, idza aftara fariha, wa idza laqiya Allah fariha bisaumihi." Dengan saq nike puasa niki yang dijangkau kegembiraan. Mbe kegembiraan saq pertame, ketika saq rapet-rapet ganti bebuke. Berbeda perasaan. Angkaq lamun ganti dari 10 menit, dari 5 menit, ya Allah, muntang bayangan dengan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, jamaah sekalian, leq berembe kegembiraan, bije jari setiap jelo, setiap jam niki, uya muntang seret doang. Araq saq dari 10 menit mata mulai Jamun, bang, santi, kira kesuah. Nanda, wah, berembe, wah, ketelepet. Kesenang. Nah, niki. Ya ampun, sampun dan jelasan, nggih, bahwa seorang ulama menjelaskan, lamun temene makanan enak, nikmat niki ternyata solusi puasa. Silaq bae lamun ui-ui, kan ini doang sebentar. Pengerek, kado si kuningan, kado terong. Yang kedua terong doang ini dah, jam malam gimana itu? Kampung-kampung ora terasa bosan. Lamun tependai si periapan jamaah bini atau pada jamaah laki berbeda kira-kira. Saq biase dulu niki secara jujur. Di sini tersebut kan? Lalu COD kan? Bebek geprek. Lalu jok kepala, kepala. Lalu karena si bosen. Padahal lamun ahli tasawuf, ahli ulama di barang itu. Dia ciri. Berarti lamun karena bosan niki mun kalau beda bayar rezeki jok luar, lalu beli bakso, lalu jok warung kelepet atau COD niki, itu sebenarnya yang kita turuti adalah kemauan nafsu ini kemarin. Nafsu sila. Lalu lamun ahli itu ahli tasawuf dia marah niki puasa doang. Nah, puasa sila baik. Apa yang dia mai lamun kita puasa? Dia kan solusi jamaah laki. Lamun tak pernah lalu, tak pernah isi terong, tak pernah isi kangkung, ya sila puasa. Nah, mun ketika saq puasa niki, mun lebih-lebih rapet bebuke, malik kesudulan terong satu kilo sawah liwat. Kance sambal bucak. Ya. Mau berembe dari puasa, ya kan? Puasa, pirang bae, ya. Nah, mau dia memang salah, gembira kita. Padahal terong sawah liwat itu masih terpengaruh. Lagu kembe dapat nikmat. Katalah, lapar niki. Namanya doang. Mai, kalau sini ketujuh mai, sambal colek doang mai, hebat, luar biasa, kan? Yang pun Allah yarham, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati. Yang sendiri niki cerita dari Maulana Syekh dulu. Bagaimana tasawufnya Almarhumah Tuan Guru Haji Muhammad Saleh niki kena. Beliau tiga orang yang betul-betul longgo pesan. Beliau dia alim pesan. Lagi dia soleh malah. Alim, ya alim, dia alim atau soleh tinggi. Alim misal sekarang Tuan Guru Muhammad Saleh niki mele lalu ruti. Lain terkenal dalam ruti bolu dah. Ai, ruti malayan. Loh, terus beliau dia mele doang itu ruti, orang mau kemele kawan ni. Tapi mun anu kerupuk, kerupuk empi musi ada pai-pai, di senu. Mun kerupuk pulang macam bolu. Mun iya, mun kalau orang, ini iya, ada bolu dia, bahasa. Ini iya. Dan namun orang-orang yang ahli tasawuf tidak menuruti kemauan awak. Mun siasati, ruti saq menuluk kemelenan, mun kerupuk empi, siap pai-pai, iya, mun kena terus. Nah. Lagu sabar nike desa nike kebau dia ke. Jadi salah satu caranya barang nike sesuai dengan apa yang dijelaskan dalam kitab Nasaihul Ibad niki, yang dilakukan dengan rasa bosan, lebih-lebih kaitan tentang keinginan nafsu, maka jalan satu-satunya adalah puasa. Nah, niki. Karena puasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala katakan, kewajiban puasa niki ndeq apa yang urusan umat Islam doang, kewajiban dalam puasa. Jadi umat-umat sebelum yang urusan kewajiban. Cuman syariat tata cara tegawe dia berbeda-beda, jemaah. Nah, wajiban puasa leq Nabi Daud, leq Nabi Musa, Nabi Isa niki, alhamdulillah, yang sami selaku umat Nabi Muhammad, tuh kumpulan ini. Tuh kumpulan kewajiban ini. Dan kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Dia manusia itu makan puasa silaq. Mbe binatang puasa. Mbe bukti, manuk naon. Jadi kalau kita ibarat. Lamun mele anu tetes telon manuk niki berbeda, jamaah puasa kan? Naon. Oh, syarat manuk niki luar biasa hebat. Mun nike aran telon, lamun mele anu tetes mesti puasa. Ini menjaga pelumpat di negeri manuk penuh dengan tu. Puasa.